Terima kasih sudah klik video ini, tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe terlebih dahulu karena subscribe itu gratis. Ingat guys, subscribe itu gratis dan gratis guys. Halo hai teman-teman, jumpa lagi di channel Toyota Vios Limo Lovers. Dan selamat datang kepada teman-teman yang baru bergabung di channel ini. Semoga channel ini terus berkembang dan memberikan banyak manfaat untuk teman-teman para pecinta Toyota Vios Limo. Pada kesempatan yang baik ini, admin akan memberikan ulasan tentang kelebihan dan kelemahan Toyota Vios Limo X Taxi Bluebird. Pastinya bukan tanpa sebab. Salah satu perusahaan taksi terbesar di Indonesia memilih Toyota Vios Limo sebagai armada andalannya. Salah satu alasannya pasti karena ingin memuaskan pelanggan-pelanggan setianya. Selain karena kenyamanan yang bisa membuat penumpang merasa betah, tentu ada beragam alasan lain kenapa perusahaan taksi Bluebird memilih Toyota Vios Limo. Karena secara keseluruhan mobil ini cukup nyaman dan settingan mesinnya pun tentu saja sudah beradaptasi dengan bahan bakar premium. Untuk konsumsinya pun terhitung sangat efektif. Perusahaan taksi biasanya akan memilih tipe mobil yang konsumsi bahan bakarnya cukup irit, agar tidak perlu mengeluarkan biaya yang besar untuk operasionalnya. Perlu teman-teman ketahui, setiap 5 tahun sekali perusahaan taksi Bluebird melakukan peremajaan agar kenyamanan konsumen dalam menggunakan fasilitas taksi Bluebird lebih terjamin. Mobil-mobil lama yang sudah habis masa pakainya kemudian ditawarkan kepada masyarakat, tentunya dengan harga di bawah tipe mobil sejenis. Untuk teman-teman, jika ingin memiliki mobil mewah dengan dana terbatas tapi berkualitas, Toyota Vios Limo bisa menjadi salah satu pilihan yang tepat. Namun, sebelum teman-teman memutuskan untuk membeli Toyota Vios Limo X Taxi Bluebird, ada baiknya teman-teman wajib mengetahui kekurangan dan kelebihannya. Dan berikut adalah beberapa kekurangan Toyota Vios Limo X Taxi Bluebird. Kekurangan yang pertama, kilometer rata-rata sudah 400 ribuan atau lebih. Kekurangan yang kedua, pemakaian mobil rata-rata 12 jam per hari. Kekurangan yang ketiga, ketika teman-teman membeli Vios Limo X Taxi Bluebird, tampilan interiornya sederhana, tanpa tip, tanpa power window, plus jok sintetik yang biasanya sudah agak kotor. Kekurangan yang keempat, secara umum AC harus dibersihkan ulang dan dicek ulang. Kekurangan yang kelima, biasanya kaki-kaki sudah harus diganti. Kekurangan yang keenam, setir sudah halus permukaannya dan ban biasanya sudah menipis. Kekurangan yang ketujuh, untuk proses pengembalian BPKB biasanya agak lama karena setiap transaksi full harus lapor ke kantor pusat untuk mengambil BPKB. Prosesnya kurang lebih 1 minggu. Setelah kekurangan Toyota Vios Limo X Bluebird yang sudah admin sebutkan di awal, jika teman-teman mempunyai rencana membeli Toyota Vios Limo X Taxi Bluebird, akan mendapatkan beberapa kelebihan. Di antaranya, yang pertama, usia mobil terhitung muda. Produksi mobil ini tahun 2004 sampai dengan 2007.
Kelebihan yang kedua, perawatan mobil untuk perbaikan dan inspeksi dilakukan rutin 1-2 kali per bulan. Kelebihan yang ketiga, inspeksi harian setiap unit taksi akan diperiksa kemulusan bodi mobil untuk memastikan ada yang rusak atau tidaknya. Kelebihan yang keempat, untuk perawatan mesin Toyota Vios Limo X Taxi Bluebird, semua menggunakan spare part original genuine Toyota. Kelebihan yang kelima, jadwal pergantian spare part sudah teratur untuk masing-masing unitnya. Kelebihan yang keenam, Toyota Vios Limo X Taxi Bluebird menggunakan mesin PPTi yang terkenal irit dan bandel. Mesin juga sudah menggunakan chain timing belt, jadi lebih aman terjamin. Kelebihan yang ketujuh, untuk Toyota Vios Limo X Taxi Bluebird sudah menjalani inspection check sebelum dinyatakan dijual. Kelebihan yang kedelapan, pengecatan ulang untuk tiap unit yang akan dijual menggunakan cat dengan kualitas yang bagus dan bisa dipesan sesuai warna permintaan konsumen. Kelebihan yang kesembilan, surat-surat aman dan lengkap. Dan kelebihan yang terakhir adalah memberikan jaminan garansi mesin selama 3-6 bulan. Jadi kesimpulannya, jika teman-teman mempunyai dana terbatas tapi ingin memiliki mobil berkualitas, Toyota Vios Limo X Taxi Bluebird adalah salah satu jawaban yang tepat. Terima kasih sudah menonton dan mampir ke channel Toyota Vios Limo Lovers. Jangan lupa untuk terus mendukung channel ini dengan cara like, komen, dan subscribe.